trop de cigarettes. Oui, monsieur de Girardin, elles ont raison, vos sorties. Si la France, rien jardin, ne produit plus que des orties, si l'éclat de son fier soleil s'efface aujourd'hui sous la brume qui voile cet astre vermeil, c'est parce que l'empereur fume. Si notre siècle, feuilleton, déchevelé, parfois s'égare, y suit une route en feston, ouais, c'est la faute du cigare. Pourtant, sans parti pris banal, prenons en main notre lanterne, roi de la liberté, journal, et regardons Paris moderne. Je vois, dans cet âge hérité, les penseurs, les ardents apôtres, du droit et de la vérité, s'armer les uns contre les autres. Et je vois deux frères, jaloux, épouvanter les voûtes bleues, s'entremanger comme ces loups dont il n'est resté que les queues. J'entends monsieur de Champagny, qui, posant sa main sur sa cuisse, comme on fait au bain de Ligny, défend que désormais on puisse apprendre à lire à tout enfant qui, pendant sa jeunesse errante, n'aura pas, banquier triomphant, gagné 100 000 écus de rente. Un autre, agitant le tison de la guerre absurde et stérile, au lieu de nous parler raison, embouche le clairon d'Achille. Sur nous tous levant un impôt, conseillé par notre délire, l'outil de monsieur Chassepot remplace la plume et la lyre. Et je vois, ô Dieu indulgent, Orphée, en ces instants risibles, apprivoiser bêtes et gens à coups de balles explosibles. Au théâtre, un fou furieux, ayant toujours exécré celle dont se réjouissaient les cieux, dit, ô musique, à sacré celle. J'entends, en leurs jeux triomphaux, dont la folie est singulière, les acteurs faire des vers faux et vouloir souligner Molière. Or, voyant que l'on a tout fait pour noircir la blancheur du cygne, et que tout s'arrange en effet pour qu'Alceste pleure et s'indigne, je pense alors, sous mon tilleul, songeant nos peines secrètes, que l'empereur n'est pas le seul qui fume trop de cigarettes.